Komið þið sæl og velkomin á þennan upplýsingafund rektors. Við erum með tvo liði á dagskránni hér í dag. Fyrst mun ég fara yfir atriði sem er efst á baugi í Háskóla Íslands og síðan mun Guðbjörg Linda Rafnsdóttir, aðstoðarrektor vísinda, fara yfir jafnlaunavottun fyrir Háskóla Íslands, stöðu mála og niðurstöður launagreiningar. Eftir hvort lið verður opnað fyrir spurningar og munum við leitast við að svara þeim. Svona nokkur atriði varðandi starfsfólk og stjórnendur hér. Það er nýtt háskólaráð sem hefur tekið við og hér er mynd af nýja ráðinu. Það eru fjórir nýjir ráðsliðar og vil ég það nefna Jón Ólafsson, prófessor á hugvistasviði, Vigdísi Jakobsdóttur, listrænan stjórnanda listahátíðar í Reykjavík og fulltrúa nemenda, Jessi Jónsdóttur og Isabel Díaz, forseta stúdentaráðs. Aðstoðarektorar sem hafa verið hér undanfarin fjögur ár voru endurráðnir, Steinunn Gestsdóttir, aðstoðarektor kennslumála og þróunar, prófessor í sálfræði, og Guðbjörg Linda Rafnsdóttir, aðstoðarektor vísinda, prófessor í félagsfræði. Þær voru endurráðnar frá 1. júlí síðastliðnum og þegar nýtt rektorstímabil tók við. Stefán Hrafn Jónsson tók á sama tíma við sem forseti félagsvísindasviðs og óskaði öllum góðs gengis í sínum störfum. En þá er það mál málanna, COVID-19 og háskólastarfið. Við höfðum okkar brautskráningu 27. júní síðastliðin í tveimur hópum. Það sem voru bara kandidatar og síðan forseta fræðasviða og ég og nauðsynlegt starfsfólk. Við getum sagt að báðar athafnir tókust vel. En við vorum þá búin að fara í gegnum svona fyrstu bylgju faraldursins að einhverju leiti og það var mikið atvinnuleysi meðal stúdenta þar á meðal og ríkisstjórnin kom með ýmis verkefni sem voru til að styðja við stúdenta og þar á meðal var boðið upp á fjölbreytt sumarnám sem öll fræðasvið unnu bara mjög vel ásamt ýmsum öðrum aðilum og það voru 3000 nemendur sem skráðu sig í yfir 100 grunn- og framhaldsnámskeið. Og ég vil nefna sérstaklega að það var gríðarlega aðsókn í námskeið íslensku sem annað mál og það voru í boði 16 námskeið og það voru yfir 500 mann sem tóku þessi námskeið af 75 þjóðernum og flestir í þessum hópi voru Pólverjar en það voru mörg þjóðerni eins og ég nefndi sem tóku þessi námskeið og þetta tókst einstaklega vel. Síðan var boðið upp á tæplega 300 sérstök sumarstörf fyrir nemendur á vegum Vinnumálastofnunar. Það tókst að koma út tæplega 200 af þeim, þannig að það voru ekki all sem voru nýtt, en nemendur störfuðu mjög mikið í háskólanum, í nýsköpunarverkefnum og ýmsum öðrum störfum. Sérfræðingar Háskóla Íslands hafa sýnt mikla samfélagslega ábyrgð og nemendur og sérfræðingar hafa verið mjög virkir í að takast á við faraldurinn og það má nefna til að mynda fjölbreytt framlag vísindafólks meðal annars spálíkanir sem er núna strax mjög mikilvægt og hefur verið allt árið. Þegar ég segi strax þá er við í þriðju bylgjunni. En það hafa verið fjölmargar rannsóknir í gangi öllum fræðasviðum og ég vil nefna sérstaklega að það eru nokkrar þeirra nefndar í nýjasta fréttabréfi Háskóla Vina sem kom út í síðustu viku. En þetta er mikilvægt framlag. En í kjölfar þá faraldursins á haust misseri, vormisseri síðastliðinu fyrirgefið, þá var mikil ásókn í háskólan, margir sem sóttu og við erum núna að horfa fram á að það er 13,1% aukning í háskólan, við erum með tæplega 15.000 nemendur, 14.800 nemendur og það verið fjölgun á öllum fræðasviðum. Ég vil nefna sérstaklega menntavísindasvið, það sem hefur verið 19,3% fjölgun, en það er allstaðar fjölgun eins og ég nefni og til að mynda líka í þverfræðilegu framhaldsnámi, það sem hefur verið tæplega 40% fjölgun. Og síðan erum við núna í þessari þriðju bylgju og það hafa greinst smit á meðal starfsfólks og nemenda í Háskóla Íslands eins og annars staðar. Það hafa nokkrir tugir farið í sóttkví.
Íslenska erfðagreining bauð upp á skimun fyrir starfsfólk og nemendur fyrir nokkrum vikum og það voru nokkur þúsund sem nýttu sér þessa skimun en hún er ekki lengur í boði. En vegna fjölgunar smita í samfélaginu og þá eru núna komnar aftur hertar samkomu takmarkanir eins og við vitum og innan háskóla er takmarkunin við 30 en eins og flestir vita þá var líka frá miðnætti tekin upp 2 metra regla aftur og við þurfum bara að passa upp á að gæta vel að okkur, passa upp á sóttvarnir, passa upp á að gæta nálægðar. En við erum ennþá með byggingarnar okkar opnar, við erum með verklega kennslu áfram í húsnæði háskólans, tryggjum sóttvarnir þar, en aðru leiti þá hvetjum við til að kennsla sé að mestu rafræn. Allir fundir eiga að vera rafrænir, íþróttahús og háma hafa lokað tímabundið og við skiptum starfsfólki í stjórnsýslu og stoðþjónustu upp í hópa. Og við fylgjum algjörlega fyrirmælum yfirvalda hvað þetta varðar. Og það er meðal annars að það á að vera grímunotkun og göngum í ferðarímum og við inngöngum þar sem ekki er unnt að halda 2 metra fjarlægð. Svo við þurfum að passa upp á það. Það hefur talsvert mikið spurt um námsmat og próf, lokapróf. Við stefnum að því að próf verði haldin í húsnæði Háskóla Íslands samkvæmt próftöflu lokaprófa haustið 2020 sem hefur verið gefin út. Við leggjum áherslu á sem flest próf verði tekin á 12. Við leggjum áherslu á sóttvarnir, að það séu 2 metrar á milli próftaka. Og síðan verður nefnendum í sóttkví gefin kostur á að þreyta sjúkrapróf. Þetta náttúrulega getur allt breyst en þess vegna erum við vara áætlun tilbúna ef samkomubann verður hert. En svo vil ég nefna að þessi úrræði sem við vorum með í vor að fella niður tvífallsreglu, að nemendur getur valið staðið fallið í stað einkunnar og þeir fengu lengri skilaferðirest fyrir lokaverkefni, það er búið að afnema þetta. En þá komum við að fjármálunum og ég nefndi að það er talsverð aukning nemenda yfir 13% í Háskóla Íslands og það er komið nýtt fjárlaga frumvarp sem hann kynnt núna 1. október og það eru bara nokkuð góðar fréttir fyrir okkur í þessu fjárlaga frumvarpi eins og stjórnvöld hafa lagt áherslu á að styðja við háskóla í þessu árferði. Framlög til háskóla vegna brautskráninga hækka tæpa 650 milljónir, framlega til kennslu í háskólum 500 milljónir til viðbótar. Þetta hefur ekki verið útfært en verður ráðstafað í annarri umræðu fjárlaga. Reikniflokkar hækka 3% sem er þessi verðlagsuppfærsla og launauppfærsla. Framlega til fjölgunar námsæta í hjúkrunarfræði er í frumvarpinu. Það er nýr menntarannsóknarsjóður sem hefur 80 milljónir. Og síðan er mjög mikilvægt að inn í frumvarpi kemur núna bygging fyrir heilbrigðisvísindasvið sem hefur barist fyrir á undanförnum árum. Sem er upp á 440 milljónir sem kemur frá Happdrætti Háskóla Íslands. Ef við skoðum framlögin fyrir háskólastigið í heild samkvæmt þessu frumvarpi þá sjáum við að Háskóla Íslands í efstu línunni hann er að hækka 6% á milli ára sem stefur með fjárlög 2020 og frumvarpið og breytinguna í þessum dálkum. Og það eru ýmsir háskólar sem eru með hærri og aðrir með lægri hækkun í prósentum. En við sjáum að Háskóla Íslands er þarna í 6% sem er það sama á háskólastigið í heild. Svo við erum bara í meðaltalinu en við erum að fá langstæstu hækkunina. Og við förum aðeins yfir frumvarpi hvernig það lítur út fyrir Háskóla Íslands sérstaklega. Þá er nýtt fé og sem er komið inn og ég nefni aftur þess að 500 milljónir eru ekki komnar svo við meðum búast við að það komi meira inn, þær komi í annar umræðu. Að það eru hækkun framlaga vegna brautskráninga, að þessum 650 tæplega þá eru 403,6 sem koma til Háskóla Íslands. Fyrir fjölgun nemenda í hjúkrunarfræði eru 72 milljónir. Tímabundið framlag fyrir til Vigdísarstofnunar fellur niður en framlag vegna Vigdísarstofnunar kemur í grunninn sem voru 20 milljónir sem eru mjög góðar fréttir. Það er ekki að berjast fyrir þessu hverju ári og síðan eru launa á verðlagsbætur 543 milljónir. Svo þetta leggst saman í rúmlega milljarð og svo bætast við 10 milljónir í byggingaframkvæmdir og tækjakaup sem er
framlag Happdrætts Háskóla Íslands. Og það er stór frétt í þessu frumvarpi að það er verulega aukið í stuðning við vísinda á samkeppnissjóði og við sjáum til að mynda rannsóknarsjóður sem er vistaður hjá Rannís, hann hækkar 1,3 milljarða eða 52,5% innviðasjóður sem er sömulegis vistaður hjá Rannís sem 243 milljónir eða 87%. Rammaáætlun ESB hækkar 2,6 milljarða. Þetta er mikilvægt fyrir háskólastigið. Þetta er náttúrulega helgast að hluta til að gengis lækkun íslensku krónunar 81% og tækniþróunarsjóður 58,5%. Svo það eru verulegar hækkanir þarna varandi rannsóknarsjóði í þessu frumvarpi. Og við innan Háskóla Íslands erum að undirbúa fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Og ég vil nefna sérstaklega að það er verið að leggja drög að stofnun félags utan fasteignir Háskóla Íslands. Þetta mál hefur verið á borði háskólaráðs núna í rúmlega 1,5 ár og það eru samtöl á milli ráðuneytanna. Það er mikil vilji, velvild frá stjórnvöldum að þetta geti gengið upp fyrir Háskóla Íslands og þetta skiptir okkur máli vegna þess að þá fær Háskóla Íslands að stjórna sínum fasteignum sjálfur. Að þær fara ekki undir ríkiseignir eins og almennt gerist í ríkiskerfinu en Háskóla Íslands er að mestu leyti fjármagnaðar byggingar hans af Happdrætti Háskólans og þess vegna er mjög mikilvægt að við fáum að halda áfram utan um okkar fasteignir. Reynslan hefur verið mjög góð. Á vettvangi ráðuneytis er verið að endurskoða reiknilíkan og ég sit í hópi sem er að vinna í þeirri vinnu. Og svo vil ég vekja hér athyglega lokum í þessum lið á nýrri stefnu Vísinda og Tækniráðs sem er bara að mínum mati mjög góð og þar kemur þetta fram með hækkun sjóðana. En lykilatriði er að þar er sagt að stefnt er að því að fjármögnun háskóla hér á landi verði takt við önnur ríki á Norðurlöndum árið 2025. Og ef við skoðum nýjustu skýrslu OECD Education at a Glance sem kom út fyrir nokkrum vikum, þá sjáum við hérna Norðurlöndin, Ísland lengst til vinstri og þetta er bara söguleg þróun og þetta er semst í bandaríkjadollurum á verðlagi hvers árs. Þá sjáum við að Ísland framlögin hafi verið að hækka bara á hverju ári nánast síðan þá 2011 á aldarafmælinu okkar og samkvæmt þessu þá náðum við eftir okkar baráttu sem kallaðist háskólar í hættu árinu 2016, þá náðum við árinu 2017 OECD meðaltalinu. En ef við ætlum að horfa á að ná Norðurlanda meðaltalinu í framlögum per nemenda, þá vantar ennþá 30% upp á, en þetta eru gamlar tölur og það hafa verið að hækka framlögum hér og þetta er gríðarlega mikilvægt mál að Háskóla Íslands sé fjármagnaður á sambærilegan hátt og háskólar á Norðurlöndunum, sambærilegir háskólar. Mér langar aðeins að fjalla stefnu Háskóla Íslands 2016-2021 sem gengur undir nafninu skammstöfunni HI21. Og þessi stefna, hún var unnin háskólaárunum 2015-16. Og við lögðum áherslu á að það væri skýr gildi þar og skilgreindum ákveðnar áherslur. Það voru 22 markmið, 75 aðgerðir í stefnunni. Við lögðum síðan mikla áherslu á skipulega innleiðingu og eftirfylgni. Og þetta var fjármagnað af aldarafmælissjóði sem er inn í okkar fjárveitingu. Nú höfum við verið að innleiða þessa stefnu í 4 ár og höfum verið að meta árangurinn af henni og hann liggur fyrir. Það er horft á 19 árangursvísa sem hafa verið skilgreindi fyrir stefnutímabilið. Það er horft á stöðu aðgerða, samkvæmt stjórnendum innan háskólans. Það er horft á mat starfsfólk sem var könnun sem var gerð 2020 og síðan höfum við verið með uppgjörsfundi á hverju ári, svo kallað akkerisfundi. Og við höfum verið að horfa mat stjórnenda á framgangi stefnunar bæði 2019 og 2020. Og svo að lokum þá horfum við á umfang umbóta verkefna samkvæmt stjórnendum. Og ef við horfum svona á nokkur atriði varðandi stefnuna, þá höfum við verið með alls 127 umbóta verkefni. Ég nefndi 75 aðgerðir, 127 umbóta verkefni og 96% aðgerða er í vinnslu eða lokið, 64% þeirra er lokið. Svo að við getum sagt að
Það hefur náðst mjög góður árangur í því að íta stefnunni áfram og af 19 árangursvísum sína 70% jákvæða þróun eða sterka stöðu á stefnutímabilinu og 54% starfsfólks telur að stefnan hafi haft jákvæða áhrif á starfsemi skólans og stjórnendur og starfsfólk telur, samkvæmt könnunum, að stefnan hafi valdið breytingum á öllum hliðum starfsins. Og það er margt áhugavert í þessu og þessi rýni sem ég er að vísa hér til, hún verður birt öllum, en það er eitt sem ég finnst sérstaklega ánægjulegt að horfa á, bara fyrir Háskóla Íslands í heild, að námsánægja grunnnema hefur verið að vaxa ár frá ári og núna síðast þegar hún var mæld, þá var hún 83%. Og við sjáum að námsánægja grunnnema á öllum fræðasviðunum sem eru þarna til hægri er há. Og þetta er eitt þáttur sem við leggjum áherslu á. Við getum hins vegar gert betur varðandi námsánægju doktorsnema og meistaranema, en það er ýmis verkefni sem við þurfum að vinna áfram að. En nú er sem sagt nýtt rektorstímabil hafið og það er ný stefnumótun fyrir tímabili 2021-2026 í starthólanum. Og það er búið að skipa stýrihóp stefnunar og það er Steinunn Gestsdóttir aðstoðarrektor kennslumál og þróunar sem er formaður hópsins. En með henni í hópnum starfa Magnús Torfason dósent í viðskiptafræðideild, Margrét Helga Ögmundsdóttir dósent í læknadeild og Ragnhildur Ísaksdóttir sviðstjóri mannauðsviðs, en við stýri hópnum vinnur Andrea Dóradóttir verkefnisstjóri og hún hefur verið verkefnisstjóri innleiðingar HÍ21. Það verður fengin utanaðkomandi ráðgjafi sem mun hjálpa okkur við mótun verklags ráðgjöf til stýrihópsins á milli funda hans og utanum haldum samráð við hagsmunaraðila sem eru margir. Við erum að horfa á starfsfólk og stúdenta Háskóla Íslands og ýmsa aðila bara fyrir utan háskólan og fylgjast með ýmsum straumum. En við leggjum líka áherslu á að fá erlenda ráðgjafa. Við höfum nýtt Ian Craig sem er sérfræðingur í stefnumótun háskóla og hjálpa okkur í miðbyggsmati fyrir HÍ21, hann kemur að þessu líka. Svo við munum bæði nýta innlenda og erlenda strauma og tryggja alltaf mikið og gott eignarhald starfsfólks og stúdenta Háskóla Íslands í stefnunni. Já, stefnunni. Og við ætlum líka að leggja áherslu á það að innleiðingin, hún verði hluti af stefnumótunarferlinu. Þetta var sérstakt verkefni síðast. Nú leggjum við áherslu á að þetta verði allt tekið saman og við munum leggja áherslu á betra upplýsingaflæði og aukin helgun við stefnu. Við höfum verið að þróa samskipta áætlun og Ian Craig hefur kallað þetta communication and engagement, bara tryggja það að allir séu með og þetta gangi í báðar áttir. Síðan að tryggja áætlunargerð og umbótaverkefni styðji við innleiðingu stefnunar og útdeiling fjármuna byggja á stefnunni og þetta þýðir það að stefnan er ekkit utanáliggjandi, þetta er bara stefna Háskóla Íslands sem heildar og þá þýðir það að megin verkefni skólans eru inn í stefnunni. Það verði þéttari eftirfylgni í deildum og fræðasviðum. Það er eitt af því sem við hefum kannski ekki geta gert betur síðast og síðan munum við áfram eins og við gerðum á síðari stigum HÍ21 hafa umbótateymi sem stuðji við umfangsmestu umbótaverkefni. Svo tímalínan er hér, tímaáætlun, stýrihópurinn hefur hafið störf, nú erum við semst á tímabilum september til desember, við erum að safna gögnum, það er gríðarlega mikið af gögnum, sjálfsmatsskýrslur, allskyns rýni og ýmislegt sem við þurfum að nota, þau verða rýnd og síðan verður samráð við hagsmunaðila. Úrvinnsla og drög verða skrifuð í janúar til mars og síðan verða loka drög lögð fyrir háskólaráð og háskólaþing til afgreiðslu í mars-apríl. En mér langaði hérna að nefna líka Aurora bandalagið sem er nýtt verkefni sem kemur eiginlega bara beint inn í stefnuna. Þetta er bandalag nýju evrópskra háskóla sem sendi umsókn til Evrópusambandsins í svokallaða European Universities áætlun í febrúar 2020. Hún hefur verið samþykkt og þetta bandalag fær 5 miljóna evra styrk frá Erasmus Plus og við erum að ganga frá því að geta fengið 2 miljónir evra frá Horizon 2020. Svo þetta verið alltaf 7 miljóna evra styrkur sem er 1,1 miljardur og þetta er til 3 ára.
Og þetta er þetta þessi áætlun European Universities er aðal áherslumál og flaggskip Evrópubandalagsins í háskóla vísindamálum og það er algjörlega frábært að Háskóli Íslands sé þarna meðal þeirra skóla sem er að fá stuðning og við erum í raun í farabróti í þessari áætlun. Það er núna 41 bandalag sem hefur verið stutt og þetta eru samtals 280 háskólar. Og hérna sjáum við listan yfir þessa skóla sem er í þessu Aurora bandalagi. Og þarna eru mikilvægir samstarfsskólar okkar í University of East Anglia í Bretlandi, Fræi háskólinn í Amsterdam, háskólinn í Duisburg Essen og ég vil nefna líka sérstaklega hérna Copenhagen Business School sem kom inn í þetta frá Kaupmannahöfn. En áhersla Aurora bandalagsins er á sviði samfélagslegrar nýsköpunar, það er menntun og þjálfun nemenda til að gera þeim betur kleift að takast á við áskoranir samtímans. Og við leggjum áherslu á kennsluþróun, sameiginleg námskeið og námslínur auk þjálfunar starfsfólks. Svo við erum að reyna að vinna samþætta starfið með þessum háskólum og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna verða rauður þráður í öllu þessu verkefni. Svo rétt áður í hætti þá maður langar mig aðeins að nefna húsnæðis- og skipulagsmál. Það er svo gríðarlega mikið í gangi. Það er á vettvangi skipulagsnefndar háskólaráðs er heildstæð stefnum skipulag og uppbyggingu háskólasvæðisins sem er stórt verkefni sem við munum vinna mjög vel og kynna í samstarfi við Reykjavíkuborg og Landspítalann og Háskólinn Reykjavík er í gangi samgöngu áætlun í undirbúningi fyrir Vatnsmýrarsvæðið og áætlun framtíða fyrirkomulag bílastæðamála hefur hér verið til skoðunar og var rætt á síðasta háskólaráðsfundi og við þurfum að fara að taka ákvarðanir það á næstu mánuðum. Síðan vísindagarðarnir eru á mikilli siglingu og við erum að vinna því að þróa þá áfram. Hús íslenskunar bara gengur mjög vel og við vinnum það með stofnun Árna Magnússonar. Eins og ég nefndi í kaflanum fjármál, þá er uppbygging framtíðar aðstöðu heilbrigðisgreina fjármögnuð í tengslu við uppbyggingu nýs Landspítala. Flutningu menntavísindasviðs stendur fyrir dyrum og sviðið koma á háskólasvæðið á næstu árum. Og síðan eru öryggismál, aðgengi fyrir alla, endurbætur á húsnæði, kennsluhúsnæði, uppbygging stúdentagarða, þetta er allt á döfinni. Hérna sjáum við bara nýlega mynd af húsi íslenskunar. Það bara hafa byrjað að byggja það fyrir ári og það gengið mjög vel á opna 2023. Gróska, nýtt hús á svæði vísindagarða er að opna og þar verður starfsemi til að mynda CCP, sprotasetur, líkamsræktarstöð og starfsemi Háskóla Íslands. Hér er mynd frá þeim tíma þegar við skrifuðum undir viljayfirlýsingu framtíðar húsnæði fyrir menntavistasvið á ásfundi skólans. Þetta er mikilvægt verkefni sem við vinnum að. Og hérna sjáum við vísindagarðasvæðið, kort af því. Og þarna sjáum við á milli Alvotech og Grósku. Efst á myndin er laus lóð og við höfum augast á henni fyrir menntavísindasvið. Og svo eru svona einhverjar áhætlanir í gangi að listaháskólinn komið þarna á þetta svæði við hliðina en ég veit ekki alveg nákvæmlega hvar það mál stendur en það er á hreyfingu. Svo er að rísa stækkun stúdentagarðsins við Gamlagarð sem það er að koma nýr stúdentagarður þar sem stækkun á Gamlagarði og hún er að taka á sig mynd. Svo að lokum hérna framundan. Háskólaþing er ætlað í nóvember, það verður haldið þá og þá munum við ræða stefnuna, við erum bara að finna leiðina vegna að þetta verður væntanlega rafrænt. Listmíla, afmælissýning Listasafns Háskóla Íslands, glæsileg sýning, opnaði rétt fyrir samkomubann í mars og hún er í mörgum byggingum skólans, hún verður framlengd út á árið og við hvetjum ykkur til að skoða hana. Það verður kallað fljótlega eftir tilnefningum vegna árlegra viðurkenninga til starfsfólks Háskóla Íslands. Og það eru í fjórum þáttum, kennslu, rannsóknir, önnur störf og jafnrétti og ársátíð starfsfólks verður frestað fram á næsta ár. Og svo vil ég nefna að háskóla og tónleikar fara bráðum aftur af stað. Margrét Jónsdóttir prófessor hefur sinnt þessu undanfarin ár og unnið frábært starf. Hún hefur látið að störfum við Háskóla Íslands. Nýr listrættstjórnandi nú er Arnar Eggert Thoroddsen aðjúnt og ég óska honum velfarnaðar í þessu. Og ef við horfum fram á veginn, þannig til vormisteri 2021, þá er alveg ljóst að það verður óvissa þróun
COVID-19 á næstu vikum og mánuðum og þess vegna verðum við að vera við því búin að áframhaldandi samt komu takmörkunum og sóttvarna aðgerðum já, þessu verði haldið áfram. Og við lögðum hér í upphafi árs, þessa skólaárs, að fram að kennsla, rafræn kennsla yrði grunnurinn og það er allt sem bendir til þess að svo verði áfram. Og kennsla rafræn og fundir rafrænir. En ég bara lík máli mínu hér, kæra þakkir. En við tökum á móti spurningum hér. Og hérna kemur spurning frá Pontus Bjarfstað, gjaldkera Feton. Og ég bara lesa hann eins og hún kemur fram. Many sessional teachers are working from home. No, skoðum við sjá, hún tætt út þessi. Many sessional teachers are working from home with their own computers, not an ideal work environment for distance teaching. Are there any plans on improving their situation by offering access to meeting rooms with the right technology to distance teaching? And are the sessional teachers or that sessional teachers get a work computer? Sem sagt, ég svara þessu nú bara íslensku. Við erum að skoða málefni stundakennara mjög hérna vandlega og það er búið að hækka launataxtan þeirra núna nýlega 10% tæp og við erum að reyna að þróa umhverfi stundakennslu eins vel og við getum. Það er sem sagt sérstakt verkefni sem var sett af stað 2016, það er í vinnslu hérna innan miðlægra stjórnsýslu. Ég get ekki alveg svarað þessu með þessar tölvur á þessum tímapunkti, hvort við getum komið til móts við það eða opnað herbergi, en ég vísa þá frekar á deildir, einstakar deildir, varðandi hvort hægt er að opna herbergi eða fræðasvið fyrir stundakennara til þess að þeir geti komið og kennt sín námskeið þar. Síðan kemur hérna spurning, Feton is waiting for an answer about a common university policy with regards for sessional teachers email sent August 21, namely that all sessional teachers working 300 hours or more a year, 25% gets offered an adjunct position. This is common practice in some faculties, but not all. This would be an important improvement for sessional teachers as they will be represented by a union. Eins og ég nefndi í fyrra svari þá erum við semst að fara yfir málefni stundakennara og ég vísa þess að skýrslu og þá vinnur sem fram hefur farið. Við hefum líka verið að, á undanförnum misserum get ég sagt, verið að vinna með það að það sé stundakennara sé ekki með of mikla kennslu og þá hefur verið horft einmitt á að færa þá í aðjúngstörf. Þetta er verkefni sem fjármálanefnd hefur fjallað forseta fræðasviða og þetta er eiginlega á forræði fræðasviðana hvort að þessi svigrúm til þess að fjölga aðjúngstörfum. Svo það var farið yfir listan og það var tekin ákvörðun en við höldum áfram að skoða þessi mál. Hróbjartur segir, ertu til í að gefa nánari upplýsingar um stöðu byggingar fyrir MVFS? Já, sem sagt þessi hérna viljaefylýsing var undirrituð og var mjög stórt skref og síðan fórum við í forathugun sem var unnin að miklu leyti á grunni þeirrar athugunar sem nefnd á vegum menntavísindasviðs hafði unnið og hún var send inn til menntamálaráðuneytisins í upphafi getum við sagt ég bara í sumar, bara sem sagt í lok síðasta skólaárs. Við erum enn að bíða eftir viðbrögðum frá ráðuneytinu varðandi þessa forathugun. En ég myndi bara segja að málið er bara í farvegi en við þurfum að ýta enn betur á að það komist skýrari mynd á það. En við erum sem sagt erum að vinna með stjórnvöldum af því að þetta gerist og ég vil bara segja aftur að Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningamálaráðherra, hún styður þetta eindreið og ég mun halda áfram að ræða máli við hana. En sem sagt, forathugunin hefur verið sendin og við erum að bíða eftir viðbrögðum ráðuneytisins.
En það eru ekki fleiri spurningar, svo að við bara höldum áfram með fundin og nú er það þá Guðbjörg Linda Rafnsdóttir, aðstoðarrektor vísinda og formaður stýrihóps jafnlaunavottun sem tekur við. Komið sæl öll. Eins og þið eflaust vitið þá fékk Háskóli Íslands jafnlaunavottun vorið 2019 og nú í sumar fengum við svo kallaða viðhaldsvottun. Viðhaldsvottun merkir í rauninni bara að það búið að staðfesta það að við erum að vinna samkvæmt jafnlaunakerfinu eins og við kerfinu sem við fengum vottun á og að við höfum farið í þær umbætur og værum að vinna í þeim umbætbótum sem að við sögðumst myndum fara í. En bara til að staðsýta hans umræðuna, hvað er jafnlaunavottun, skulum að rifja það upp? Jú, jafnlaunavottun byggir á staðlinum sem að þið sjáuð nú í mynd. Þetta er staðall sem að á í rauninni að tryggja fagleg vinnubrögð við launasetningu og komið veg fyrir ómálefnanlegan launamun. Það sem ég ætla að gera núna á þessum mínútum sem ég hef, það er fyrst og fremst að kynna niðurstöður launagreiningarinnar frá árinu 2019. En þegar við fengum jafnlaunavottun fyrir síðsliði vor, ekki voru 2019 ætlaðinu að segja, að þá vorum við með ítarlega kynningu bæði á staðlinum og ýmsum sem honum tengist á upplýsingafundi rektors og einnig ítarlega kynningu á launagreiningunni. En kynningin verður mun styttri núna og ég ætla að byrja því að sína bara benda hér á að í greiningunni voru 4.468 einstaklingar, 2.721 kona og 1.747 karlar. Svo sýn ég mynd af þessu sem við köllum stundum skærin. Þetta er mjög dæmigerð mynd fyrir stofnanir, ekki bara á Íslandi, heldur við erlendis líka. Þar sem að við sjáum að konur sem hópur er raðast frekar neðar í skipurit háskólans í þessu tilfelli, heldur karlar. Og þið sjáum þetta millistjórnendur, prófessorar og dósendar flokkast hér sem millistjórnendur og lektorar flokkast sem neðri millistjórnendur. Næst sjáum við þessa mynd sem er uppreiknuð laun eftir kyni og þá sjáum við annars vegar grunnlaun og hins vegar heildarlaun. Og þið sjáum hér að semst konur sem hópur í Háskóla Íslands, þar að segja að þeir ekki búið að taka tillit til neitt að þátta eins við komum inn á eftir. Það eru konur sem hópur með 89% lægri laun heldur en karlar og þegar horft er á heildarlaunin að þá eru konur með 87% af heildarlaunum karla. Hér sjáum við hins vegar mynd þar sem við erum búin að flokka starfsfólk í svo kallega starfa fjölskyldu. Og þá erum við annars vega með fjölskylduna kennsla og rannsóknir akademísk og í hópnum akademísk er þá lektor, dósent, prófessor, sérfræðingur, fræðimaður og vísindamaður meðan að kennsla og rannsókn aðrir eru þá stundakennarar, aðjunktar, doktorsnemar, meistaranemar og svo framvegis. Þegar við sjáum hérna að konur eru með 91% af launum karla í hópnum akademískir og 99% af launum karla í kennslu og rannsóknir aðrir, meðan að það kemur ekki fram launamunur hjá körlum og konum í stjórnsýslu og stoðþjónustu. Þegar við hins vegar skoðum heildarlaunin, þá sjáum við að stjórnsýsla og stoðþjónusta breytist, þá þetta konunir í það að hafa 93% af launum, heildarlaunum karla. Nú að lokum þá skoðum við þessa mynd hér sem að er svona kannski svo mynd sem að við oftast fjöllum þar sem oftast er fjallað þegar er verið að fjalla um launamun karla og kvenna. Svona almennt, hérna erum við að skoða þá meðalmun á uppreiknuðum heildarlaunum karl og kvenna í ákveðnu starfshlutfalli og efsta myndin, kakan, hún sýnir þá erum við að bera saman hópin karlar við hópin konur og þetta
endurspeglar að hluta til skærin sem við sáum hérna í upphafi. 12,9% eru þá sem sagt stendur fyrir árið 2019 og sýnir að konur hefði 12,9% lægri laun en karlar. En við sjáum að, að árið 2018 þá var svo tala 14,5%. Ef við horfum að miðjumyndina, þá er hins vegar búið að taka tillit til tiltekinna þátta. Þá erum við að skoða karlar og konur í ákveðnu starfshlutfalli, að tekna tilliti til kyns, menntunarstöðu í skipriti, rannsóknar stiga, aldurs, starfsaldurs, breytilegra yfirvinnutíma og tíma í stundakennslu. Og þá sjáum við að launamunurinn dettur niður í 2,8% fyrir 2019 en var 3,5% 2018. Nú neðsta myndin, þá erum við jafnframt búin að taka tillit til starfsheitis og þá fer launamunur karlar og kvenna niður í 0,8% þar sem að þá karlar eru með 0,8% hærri laun heldur en konur var árið 2018 1,6%. Og þegar við erum að tala uppreiknuð laun, þá merkir það það að semst, hluti af fólki, sérlega konunum í þessum hópi, eru í hlutastörfum. En í samanburðinum, þá erum við búin að bera saman, þá erum við að bera saman sem sagt laun eins og allir væru í fullustarfi. Þannig við uppreiknum hlutastörf. Að lokum þá ætla ég að sýna ykkur þessa mynd hér. Við erum búin að setja inn á heimasíð háskólans link sem að heitir athugasemd vegna jafnlaunakerfis og ef þið farið inn á þennan link þá opnast skjal þar sem þið getið komið athugasemdum á framfæri. Myndirna sem ég er búin að sýna þær eru náttúrulega ekki sýna einstaklinga. Það er að sýna hópa, þannig að ef að einhver ykkar vilji koma á athugasemdum á framfæri varandi þá launasetningu eða hvað annað sem að hefur með jafnlaunakerfið að gera, þá er ykkur sjálfsagt að gera það og þessi linkur á að vera til þess gerður. Í lokin þá vil ég bara nefna það að vinnan heldur auðvitað áfram. Ég veist að þetta er svo tegundu vinnu sem mun vantarlega aldrei ljúka. Við erum að vinna eftir ákveðin gæðastaðli og það er ákveðin umbóta vinna í gangi. Við höldum til dæmis áfram að vinna í starfslýsingum, að sjá til þess að hvert starfsheiti sé með starfslýsingu. Við þurfum að bæta leiðbeiningar fyrir starfsfólk varðandi launasetningu. Við erum að skýra verkferla og forsendur varðandi þóknanirnar. Við ætlum að greina betur upplýsingar sem að liggja baki framgangi og svo framvegis og svo framvegis. En þetta var allt og sumt sem ég vildi kynna fyrir ykkur í dag og ég þakka kærlega fyrir mig og þakka fyrir áhorfið. Og ég gef orðið til Jóns Atla sem ætlar slíta fundinu. Takk fyrir. Björn, þakka ykkur kærlega fyrir fundinu og endilega láta okkur vita hvort að þetta format ykkur finnst að virka vel og við getum reynt að hafa fleiri svona fundi og haft á þannig að við bjóðum líka upp á spurningar og svör og þess aftar en við erum ennþá að reyna að feika okkur áfram. Gerðum þetta að vísu á haust, á vormisseri aftur. Sem stundum við getum í annarskipti, en innilegar þakki fyrir fundin og gangi ykkur öllum vel. Fundið er slitið.